Peca Falls. Era un mirador nomás. Era un mirador y lo que No tenía trail como las huellas. Claro, había un caminito para bajar a ver algo que no sé qué es, que es un Mascarengroto, pero estaba cerrado. Mirá lo que se comparado ayer. Se ve que hoy se ve mucho más. Qué bajón. Esas vacaciones sin Airbnb, sin GPS, es un bajón. Es muy lindo, vimos ayer. Ah, sí, yo sé. Sentía un mundo antes de tener. Si no, como hubiera llegado a los 7 años primitivos. Se perdieron. Estaba buscando nuevas tierras. Querían ir a Ross, se perdieron, terminaron Se en... cansaron del sur y que estos franceses de porquería, vamos para el norte y se encontraron a los americanos. Sinuoso y todo roto. Che, a mí me filmaron la de adelante que está re lindo. Ah, está más lindo. En media milla, gira a la izquierda con dirección a State Highway 520.